Viru 5 Joer war den Uelzechtkanal fir d'lescht beim Trauerwee. Zanterdeems si vill nei Projete bäikomm. D'Simone Thill huet eis méi doriwwer erzielt. Den Trauerwee ass eng Plaz, wou Kanner, Famillen, Jugendlecher hikommen, wou se hir Trauer kënne liewen. Wann eng nostehend Persoun an der Famill gestuerwen ass, da kënne se heihinner kommen. Mir hunn Kannertrauergruppen, mir hu Jugendlecher, déi mer zesummebréngen an d'Famillen eeben, wou mer e Support ginn, wann ee gestuerwen ass, fir hinnen och eng gewësse Sécherheet ze ginn am Ëmgang mat hiren eegene Kanner, well se oft selwer d'Kanner net richteg verstinn an hirer Trauer. An et ass eben hei en Haus, wou op ass fir Leit, wou eng nostehend Persoun gestuerwen ass. Eis Idee ass ass d'Entraide, dat heescht d'Kanner kommen heihinner an se begéinen aner Kanner, déi an enger änlecher Situatioun sinn an dat hëlleft hinne schonn immens vill. Dat heescht, si gesinn, ech sinn net alleng, et ginn och aner Famille wou ee gestuerwen ass, ech sinn normal mat menge Gefiller, ech sinn normal mat deem wat mer geschitt ass, sou wéi ech mech spieren. An et ass och ëmmer esou, dass mer do ganz individuell hei op d'Kanner aginn. Dat heescht, e Kand, wat net wëllt schwätzen, well et am Ufank vläicht schei ass, muss dat och net maachen. Mee doduerch, dass et mat aner Kanner zesummen ass, da fënnt et immens liicht hei säi Wee. D'Kanner hunn hir Këschten, hir Souvenirskëschten, wou se dann Erënnerunge vun deem Verstuerwene kënnen dramaachen. Mer hëllefen hinnen am Fong geholl, sech auszedrécken an hirer Trauer an An där Persoun, déi gestuerwen ass, eng Plaz ze ginn. Dat ass am Fong geholl d'Zil vun der Trauer, fir se bannendran ze veréiwegen, déi Persoun, déi net méi do ass. D'Jugendlecher sinn eigentlech dès le départ mat agebonne ginn, mee et ass ëmmer immens schwéier. De Jugendalter ass e ganz schwieregen Alter an et ass immens schwéier, fir se z'erreechen. Mee ech muss awer soen, dass dat eis awer an engem gewëssene Sënn gelongen ass, doduerch dass mer Jugendlecher heihinner kréien. Se kommen entweder eenzel heihinner Oder mer gesi se dobaussen, entweder an enger Bäckerei oder mer gi mat hinne spadséieren an da kucke mer fir och kleng, kleng Gruppen zesummen ze bréngen, well fir si ass et och immens wichteg en Echange eben an hirer Trauer ze hunn. Mee et ass wéi gesot e bësse méi schwéier fir un déi Jugendlech erunzekommen. Kleng Kanner sinn einfach e bësse méi spontan an hirer Trauer nach. Dorops hin huet d'Simone eis e puer vun den Aktivitéite gewisen, déi si a leschter Zäit mat de Kanner ausgeschafft hunn. Si hunn zum Beispill e Piano zesummen dekoréiert an all Kand konnt do den Numm vum Verstuerwenen drop veréiwegen. Dann hu si och nach eng Aart Kalenner gebastelt, wou de Gebuertsdag vun der verstuerwener Persoun drop steet, fir dass den Dag fir d'Kanner ëmmer a gudder Erënnerung bleift. E lescht Beispill, dat d'Simone eis gewisen huet, ass hire Projet mat de Steng. Iwwerall am Haus verstreet fënnt een déi bemoolte Steng, wou d'Kanner kleng Messagen drop hannerlooss hunn. E Volet, deen immens gewuess ass eigentlech och an der Lescht, dat sinn d'Schoulen. Dat heescht, mer si vill an de Schoulen ënnerwee, wann do Problemer sinn, wann den Enseignant sech mal à l'aise spiert, doduerch datt en e Schüler zum Beispill huet, wou en Elterendeel gestuerwen ass, deen erëmkënnt. Do si mer dann do fir ze hëllefen. Den Trauerwee ass finanzéiert duerch d'Gemeng Keel-Téiteng. Dat Haus, wat mer hei hunn, dat hu mer vun hinnen zur Verfügung gestallt kritt. Eis Raimlechkeeten zu Béiwen, déi si vun En Häerz fir kriibskrank Kanner, kréie mer déi zur Verfügung gestallt. An alles aneschters finanzéiere mer duerch Donen. Dorops hin huet d'Simone eis nach hir nächste Projet virgestallt. Mir hunn eis vergréissert, dat ass emol eppes wat ganz wichteg ass. Ech denken, mer sinn och an der Zäit e bësse méi bekannt ginn elo. Mir hunn hei d'Raimlechkeete vergréissert. Mer si mëttlerweil eben och zu Béiwen, zu Béiwen un der Atert. Mir hunn verschidde Projeten, Themenowenter, Table Ronden, wou mer organiséieren. Vue dass d'Simone selwer de Verloscht vu sengem Mann erlieft huet, huet hatt en autobiographescht Kannerbuch geschriwwen. Et louch mer ëmmer um Häerz selwer och e Buch ze maachen iwwer d'Kannertrauer an hunn ech dat ebe mam Olga Reiff zesumme gemeet. D'Olga huet d'Illustratioun gemeet, ech hunn den Text gemeet a fir mech war et och immens wichteg fir am Buch, et ass eng Geschicht vun enger Famill wou e Papp stierft an dann war et fir mech awer och immens wichteg hannen am Buch eng Annex ze maache mat Froen an Äntwerte fir den Erwuessene. Fir mech war dat Wichteg net nëmmen e Buch ze maachen, wou dann den Erwuessene mam Kand d'Buch kuckt an d'Kand stellt Froen an den Erwuessenen ass mal à l'aise, weess net richteg wéi e soll drop äntweren. Dofir hunn ech am Fong geholl alleguerten déi Froen, déi ëmmer hei reegelméisseg erëmkommen vun den Elteren, hunn ech déi zesummegefaasst an dann a Form vu Fro an Äntwert hannen an d'Buch bruet.